Ilazimu rimhifadhwi. Ntsona udziro wakale mdru amba ukaya, yakaze maski yatsikaze. Ntsona udziro wakale o, pvanu heli mwaka ntsinu, ndeli, lazimu ndo akentsi harumwa ze shuhuli pia. O udziro ndo wendji. Apvo nge, ngashukuriya wazifa wa yone polisi harumwa mva wu, nasi ngaramba ukaya, hazina yendjeze, hayina mdru ikao katsu appliquer eze mesures, wadjibu polisi wafanye hazi yawo. Kapvatsi namna ya uhifadhwi maraya wakati ulo no unu, ta tsi nde affaire ya maski inu, na ne namna ya ukale, wakeze gel, wandru wose mihono, hama nde likao zamba. Nambiya e mafundi, ne maimamu walo misireni. Zo ndziro hoba msihiri, sha ngaritobaya. Ngo msihiri ikao udjo parihanya ka kwatsu stehi zambwao, ye polisi ngwana ruhusa ya ubaya. Ngamdjo djuwa amba zo mambao, sha ngarandzao, kena muo, udo swali. فليتفضل مشكورا محمد أشكال يحيى، commissaire central. Kwezi mtukufu waziri wa hezi habari za ndani, ikao we nde mzee wahatru mwenye shuhuli inu. Kwezi ye représentant ikao ngo représentant wa she isiwa sha Ngazidja. Kwezi le djumba lahe cabinet ya directeur de cabinet chargé de la défense. Kwezi ma préfet watukufu, ma maire. Kwezi ma gradés, ma contrôleurs, ma commissaires, ma officiers, kwezi ma inspecteurs et des agents, kwezi dhwamana walawana harumwa AND, kwezi watukufu wahatru ikao mritsongeza riwaswili ye daraja ridja rihime pvanu, ikao ngamuwaono wakantsi harumwa ye bavu inu, kwezi notabilité, kwezi ze idara mbali na mbali za daula, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Karina uletsa, haukaya unu usiku raka udja rishukuru Mwenyezi Mungu handani, hauka wo nde yariumba, yarinka kheri, yarinka swiha, yarinka akili, rawaswili pvanu. Apvo nge makalima yahangu, ngadjo handisa ha shukra ha mwando, wahe raisi wa daula, yaridjaaliya 2001, yarinka bourse, raroha pvanu, renda rasoma, yadja hapvaha tsena, yarinka dhwamana, yaona ka si wana ratolwa, rende rasome, ngasi wankiwa dhwamana. Yapvo handani ngarimshukuriyao, Mwenyezi Mungu yambariki. Ishukra ya pvili, ngadjo shukuriya bwana waziri wa hezi habari za ndani. Rimwambeni ukaya, inu, zinu, ndeze ndziya za ladhimu wandru wazidunge. Ndo ukaya mwanadamu yaone mwanadamu yamnome harumwa plasi, kudjaona gari, kudjaona bisikileti, kudjaona moto, za udjiliya ho ndani, sha huono ukaya commissaire Ashkali yalawa harumwa Mbadjini, mna daho mtiti, humika dhwamana, ngari hulipvao, rohonese uka udhwamana unu. Kana ndo ushinda, sha weyi mna ipvandre mtiti, ya udja rohonese ka dhwamana warinika, ngari sanao, sha karitsushinda, Mwenyezi Mungu naubariki. Imashukuru ya raru, ngarishukuriao ye direction générale, warikubaliya, rawaswili pvanu na directeur général, ikao kadjaka ulawa, urinka ze naswaha hata rawaswili pvanu, pvwatsina udiwaza DG ya mfwahaya ikao, wo nde moteur. Wo nde moteur, rashinda rawaswili pvanu, haukaya ze jitihadi zahahe, zika ha windji. Karina ula ushukuriya wandru ikao ndo mwaono pvanu. Mwaono riwatsungwa riwahantsi pvanu. Mwenyezi Mungu nawabariki. Ikao ye 18 millions rairumiya ye harama ye daho linu, baada de 60% ya ministre de l'Intérieur et 40% ikao wanu wandru wao. Izo mali zahao, wadjodjuwa hulamba hindru wale, wankuwana hao, sha wakahandza waonese ke yentsi inu ngwayandzao, sha kapvatsi wanadamu watsahao yentsi inu yende, sha wanu ngwatsahao wende, wadjuha warisaidiya. Nasi ngarimwambiyeni uka directeur de la route, wo nde mndru ikao yaritoleya ye nusu yahe sima ikao raka urumiya pvanu, na iyo karakana hata ikanda sha sima. Apvo nge apvo ngarimshukuriyao. Ze djitihadi ikao ndo mwafanya, ne mahafala yanu ntsi ya hatru, yanu ya hanyu. Djeni mshukuriyeni, uze ndrongoo ikao mwendo mwazifanya, Mwenyezi Mungu ngudjo mlipvanu, ha ukaya iyo nde heli ya wanantsi, na si ngarelewa ukaya 2030, président ya ihantsi ukaya, ngandzo wanadamu waenshi, ngandzo ukauha. Na mi ngamdjuwa ole daho linu, ne namna lakaya, ne hamna liliyo, yapvo ye daula ngedjo changer kama nde daho linu hwandza Mwenyezi Mungu. Kwezi watukufu. Ridja rirenge le daho linu ikao ka wandru waka pvanu, kwadja zingara djitihadi nayi. Sha, ngodjo kaya eka mndru hanomewa, ngasina mwaha na mezi mili, rikahandza ripvwe mna pengwa mtiti, ili wandru wahisi ukaya karidjalala, karidjasiwa. Apvenge epva ya mwando, wakati ikao nde upande unu upepvo wa hara, Mwenyezi Mungu adjaaliya pvo ranomewa umfumo wa pvili, riheze upande uwo kamili. Ridja ripviri mbapvandza ha uona ze taabu zaho wananyasi wafanyao hazi mo ndziani, wadjao harumwa midi, harudi tsena waroha 3 heures, wende harumwa hazi, wadjao walala ntsini mwa magari, yapvo kwatsu reposer normal. Yapvo ngwalalao hau kwatsunyongoha, sha ngwalalao hau kantsi. Ramba tsi nde namna iyo. Riono ukaya kena ukiri, mndru dhwamana ingufanyo hazi ho ndziani, yadje yakentsi ndziani, yale mba hindru, sha ngi obligé, rihundre mba hindru, ikao yadjo ustahiki, yakentsi pvapvanu, yakimakiniye, yalale, yavumwe, yambe ukaya, ngwandzo yende yafanye hazi, sha kena ukiri, yasimbuhe, yadje yakentsi, na pvo ngudjo kaurende, yende harumwa hazi ya saya. Yapvo, mongoni mwa objectif ya mwando ya hatru, uhelewa polisi ukaya lazimu ufanye hazi 24 heures. Sha raha udjafanya hazi 24 heures, ze conditions zahaho lazimu zitimu randzi, nge wakati yo rambe ukana, ilazimu udjo hundre pva. Apvenge, rwafanye le djumba linu ikao ngamlionao, pvontsi pvanu, inu mahala huliliya mba hindru, pvo dju le dortoir ikao ngwadjo lala. Karina ukawali hauka imvua tsi wengedjao, lazimu rimikeni ye bilan. Ikao ndo rafanya hazi, rangu umwaha ikao ndo rilio pvanu, sha ngamdjuao uka imvua ketsusa hazi nayi. Yapvo, ngaromba Mwenyezi Mungu, imakati yadjao. E hazi ya mwando ridjo ka uyendesa pvanu. Ndo huwana neze ndzia ikao ngamzidjuwao ze mauti za ajali za haraka zilo mo ndziani mo, iyo nde ze nukta za mwando riwalaho wananyasi. Nasi ndo hurumia e sharia sha nyumeni yahe code de la route, rombe Mwenyezi Mungu, e siku ya maudu, hata ridjo roha pvanu, Mwenyezi Mungu aridjaaliye randise hazi iyo, ili o wanadamu wahafadhwihe neze ajali ndziro ikao ngizo harumwa e masiwa yahatru yanu. Kwezi watukufu, rihana service, ndongo para service urbaine. Harumwa mwaha, rikiwa déclaration pvanu ya 1331. Wao ndo wandru wadjitekeleza harumwa le daho lahatru linu, ikao rifanya convocation 1892, ikao rikana ma garde à vue harumwa mwaha 2390, rirenge wandru harumwa couvre-feu wandru 537, rirenge wandru harumwa ze masque wandru 175, ikao ridja rifanya programme tsena hukaya kena ukiri wana watiti ikao ndo wadjendao, wadjende, rifanya hazi hata rwaswili wana 250, ndo wandru ikao wana waka udjenda mo ndziani, rewerenga, rewahantsi pvanu, ripare madhwamana hao, wehidja uwarenga. Izo ngandzo rihafadhwi o wana hama nde ikao ngarizidjuwao. Harumwa eze service ndo djina za routière, ikao rifanya verbaliser PV 1627. Iyo nde service routière ikao ndo wafanya. Rifanya intervention ye mna gari mdzima ikao ndo rilo naye ola, harumwa mwaha, afanya intervention 1395. Wo mna gari mdzima bahi, apvo nge kamumono hamene hale mtshomba kana, pvanu polisi minya gari haraka, ola kartsu minya gari haraka, she mna gari mdzima, harumwa intervention shihwi naya, yo tsi nyangu watukufu ikao nganyi pvanu, ngamzidjuwao, na wo shahidi nguwo. Harumwa e service judiciaire, rikana affaire 1601. Izo razipveha 213. Ze affaire simple ikao zi arrangéwa 192. Ngapvo mpango tsena waheze telefoni ikao rifanyiwa déclaration 2343. eze telefoni raziparisa, riparisa telefoni 2079, ha izilo en cours hata pvaha 234. C'est-à-dire ka apvo, harumwa ze telefoni, en 90%, ze telefoni zitawao, hezi jitihadi rizifanyao, ngariziparisao, riredjeza oweni. Kwezi watukufu, yapvo, tsina ukamle, rimwelezani umwando wasi urenge le daho linu, kamwana we plasi ikao nde yakaya, inu plasi ikao yarakaranga magari mendji, yatsuka ha makura, rikao dégager madja yao, ili wanadamu yenshi, hapvaha ngamwonao. Inge tsi nde ya dana mila, uyakange tsungo ufarudisha wanu paka ndo mdjini, ya hamu ntsudjo fanya pvanu, akanyi mlo pvanu ntsudjo tosha. Ngamdjo kaza apvo. Nipvesheni marahaba ministre de l'Intérieur. Hauka, zinu nde yafanya sha tsi ndami. Mi paro Mohamed Ashkal. Sha ye hamba commissaire central. Emana rawaswili daho linu commissaire central. Na apvo commissaire central, ilo nde daula, sha tsi ndami. Wambo kale daho linu daula tsi ndawa, mimi Mohamed Ashkal ndo shinda niwahe nyumba, sha commissaire central, commissaire central, na commissaire central, iyo nde daula, wandru watsudjuelewa nayi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukura na himda. Shukura na himda ya ushukuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ndo ya unike taufiki. Neze bahati zinu na ngaruombeao daraja za juu, ndawe ni wananyu, insha Allah Ta'ala, ika Mungu apvendze. Kwezi watukufu, ye mvua tsiyo, na ngamdjuao ukaya kapvatsi sha bakishe katsi ndo ukaya rikaribise mbaba mlezi, dhwamana waheze habari za ndani, ministri wahe polisi, Bwana Mohamed Daoud Kiki, falyatafadhal mashkura Sayyid Waziri. Kwezi, mwandzishi jimla wahe gouvernorat wahe she isiwa sha Ngazidja, mwandzishi jimla wa wizara za habari za ndani, raisi wahe mamera ya Ngazidja, mapréfet, mamera, madirecteur ikao watukufu mlo pvanu, wazee wangu wa notable, maofficier, masous-officier, na mapolisi wara, tengwe tukufu, salamu alaikum. Watsiradiwa za wananyasi ikao ndo wavumbulwa pvanu ikao, tsidjwandza ike mfano harumwa entsi yahatru, sha ngaridjo zonesa usoni. Ukaya wo mengoni mwa wandru ikao watsongeza riwaswili leo ridja pvanu, ritsamia le jumba linu. Watukufu kwezi, kabla onese muhimu aritsanganya pvanu. Handani, ngamrangosha bashi inu rishukuriye Mwenyezi Mungu. Omdjumwa apvo rishukuriye raisi wahe daula, Al-Imam Colonel Azali Assoumani. Ukaya, yende mwinyi utsongeza leo rihime pvanu. Hulawana no uwoni wa nyumeni ya utsenga. Yandzao ke ntsi yahatru iwaswili pvanu na mwezi mwaha 2030, harumwa uyenshi ndo, harumwa kimanga wa émergence. Yapvo fasira pvo ndo ukaya, haina wizara nge lazimu idjipange iwaswili opvahanu yapvo. E wizara ya ze habari za ndani, mwengoni mwa izo, ze mbawa zayo, haswa le direction ya police, renge azma na miadi ikao nge lazimu riwaswili opvahanu yapvo. Azma ukao nge lazimu wo, e polisi wakena ze biswara, ne zana, ne namna ufanya hazi. Juzi, rika harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ritsamia e commissariat central ya Mtsamdu. Oliho mze wangu Said Umar nge pvanu, mwezi ujao ngaridjo tsamia ya Mbadjini, mdjini Shindini, ikao isa ihisa nge tsongo lile raisi wa daula kazi wakati. Leo ngaridjihundrao pvanu, hunu commissariat central ya Moroni, Djeritsamiye djumwa ikao, ngalidjo utsongeza wanashama wa polisi, wafanye hazi ha utulivu, ha upole, he namna ikao ze mbawa za hifadhwi ndrwadjina, rika nde AND, FCD, rika nde gendarmerie, rifanye ka izo walo nizo, e polisi wake nizo. Nde yaka muhimu ya ukaya djumba linu hapvanu, ili haina mdzima ndawo yashinde watsike tafauti harumwa omweshi wawo. Mwono uka nyumeni pvanu, pvwandjia mbadilwa nyumeni. Hale e polisi yo ulinda, gendarmerie, FCD, waliwa randzi, wapviri mifumo nge wadjoliwa. Na apvo harumwa ze hazi wakotrende wele sur le terrain de police. E raisi wa daula hamba tsidja nge lazimu wandru wanu waliwa usiku ndzima, sawa. Izo zimtumishi. Karina uze mbiyo, zikao kezipasao mapolisi walindzanyiwa sawa, hazi zandisiwa, SG na DG ngwazifanyao, ngarombo muzitimu wa haraka. Sha leo ndo uyeshi wahe mapolisi. Mwananyasi commissaire Ashkal, kao ngarimshukuriyao, kadjafanya djuwa saya. Ukaya harumwa entsi inu, mndru udja pvahanu wanu hazi yandisiwa, hairantsi hadungu zahe. Sha hudja pvahanu hadja parisa ya mwananyasi commissaire Nasifu. Handisa namna ya hwenda, pvahe, haunganya, hawaswili tsasi waswiliwa. Watukufu wezi, kadjakodja rifanye discours zindji. She muhimu ndo ukaya, rikahudja ritsamie le dawo ikao nge tsongeza polisi maudu wafanye hazi zaidi hele lazimu. Sha ngasina nukutwa muhimu ikao lazimu rizeleze pvanu wakomori wazelewe. Handani, ngamdjuwa ukaya, ezisabu zatolwa pvanu. Ze chiffres zila ngazonesao e polisi, ka e polisi ngefanyo hazi. Watsuka udjuwa, wazidjuwa, wazionao, ngwazambao. Yapvo, wakomori waka urongoziwa. Ka harumwa entsi ngapvo wade mdziro ulo pvo ntsi djuwa. Ngapvo amini, ngapvo watsu amini. Sha zo nambao ndo ukaya, e hazi ifanyiwao, ke lazimu yendjeze, ha djitihadi ha ukaya. Ngarombo Mungu waswili 2030, wandru wake na muwake wanono. Sirilo pvanu. Nano watso pvanu. Sha yapvo, ika karidja wana ha undru wa dunga ze anzima zarengwa harumwa wade unu zo ndrabo kana waswilia. Yapvo nge ngarombao, ukaya hazi ifanywa ne polisi, nyi maraiya, na muyelewe ndro. Be safara leo, reka mwandza, eka kamdjandza, ngamdjo dunga ze amri za utolo. Yapvo karitsu mshangazani, sha ngarandzao mke na mumke wanono ngari ilazimu rimhifadhwi. Ntsono udziro wakale mrombo ukaya, yakaze maski yatsikaze. Ntsono udziro wakale o, pvanu heli mwaka ntsinu, ndeli, lazimu ndo wakentsi harumwa ze shughuli pvi. O udziro ndo wawendji. Apvo nge, ngashukuria hazi ifanywa ne polisi harumwa mva wu, nasi ngaramba ukaya, hazi na yendjeze, haina mndru ikao katsu appliquer eze mesures, wadjibu polisi wafanye hazi yawo. Kapvatsi namna ya uhifadhwi maraiya wakati ulo no unu, ta tsi nde affaire ya maski inu, na ne namna ya ukale, wakeze gel, wandru wose mihono, ama nde likao zamba. Nambia e mafundi, ne maimamu walo misireni. Zo ndziro hoba msihiri, sha ngaridjo ubaya. O msihiri ikao udjo parihani yaka kwatsu stehi zambwao, ye polisi ngwana ruhusa ya ubaya. Ngamdjo djuwa amba ezo mambao, sha ngarandzao, kena muo, ndo swali. Yapvo fasira ondoka, maudu msone polisi pviro mirani, hau midjini, waono msihiri uka kwadja stehi, o msihiri ubala, udjambwa kabala tsidja, zontsi pia si maisilamu. Sha, hata zinu zifanyiwao, zinu, mkuhamba. Haina ulo na dhwamana nge lazimu ya hifadhwi e maraiya. Wekezi watukufu, yo mengoni mwa ze nukta ikao ziri hantsi pvanu, sha mlongo sha lazimu tsena ripveshele marahaba wandru ikao zambwa pvanu. Unu mfano, ka e daula ihimi, rangi azma, yefanya ndrongo. Wandru wazazi kawa mwana wa. Kapvatsi hata nge mdzima enda atsahwa, ne polisi kantsuri saidisha, waishi ya ukanga wafanya hazi yo polisi, haina mndru hadja na mtsango wahe. Zambwa pvanu ndo, ya ukwezi watukufu, ngaromba muka, harumwa ze hazi ikao, ngizo midjini, zidjoka fanyiwa, washinde wadunge wasaidie namna yo. Sha watukufu, tsikandza nambe ndrongoo ndzima, wandru waelewe. Haswa ndo wananyasi wa polisi. Ka eze chiffres mwazishiya za vumbulwa pvanu. Msiamini ukaya zila wafanya zila nde polisi piya. Ngapvo wafanya hazi ngapvo watso ufanya. Ze ndrongoo izo nge lazimu ziferantsi leo. Na mi ngamwambiyo. Tsizamba juzi, usoni mwa préfet, haina préfet habalwa ndro hazi wahe. Ra ndro état civil, ra chef de village, wadja harumwa wizara, wahimili kauwaza, mwa ntsi mbili hata, ridjuwa she hisabu. Ntsudjuwa zibariri, ntsudjuwa zifanya, harumwa préfet, wandru hazi wahawo, nyi mapolisi ntsudjuwa zifanya. Ngaridjo uwaza, ritimizi pvanu. Haina polisi utsi pvanu. Leo ulipva wandru watsofanya hazi. Daula kena udjuwa. Mndru yake manga. Yadoga kartasi yamba kabala. Walo pvanu, wao ndo wahakikisha ka, ndo wafanyao ze hazi, ka uzisoma pvanu. Pvanga na mweleo ndo ndo. Waparwa, kazidjulwao. Sha pvanu zinu ndo ka hale suwe hawa ndo midjini, na mle matunda, harumwa ze commissariat, wafanya contrôle physique. Leo riwapara wadje pvanu. Wahadja wanu walo pvanu. Wao ndo wekao ngwadjo waona harumwa ze état. Sha watso pvanu, wakwatsi pvanu, yo ihisa. Haka kena ukiri, nusiya wa polisi, watsilale. Tsi tasi, tsi mtsana. Djuwa. Ndesha tsongeza wadje wafanywa pvanu wadja vumwa. Halafu wandru wadje na wakati mwa hao, wado dibani mwezi. Wado be sirikali ngando nayi, ya bweche. Wandru wao, nyi mwadjuwao, mwadjuwa ka kwadjadja pvanu leo na mwambi ukaya, wakeravi. Mwenyezi Mungu adjaanlie SG nge pvanu, wandru wafanya hazi iyo, wadjuwa za wadja pvanu, wao ndo wandru ikao, stahiki walipvwa, ba wafanya hazi. Kapvatsi no uya wadjuwa ziyambe kwatsu hudja. Kwana udjuwa uri hada yambe kabala ngapvo grève, ngarishukuriya mataximani ikao, wafanyao ze hazi, usiku wa leo. Na umba Mungu kaye mahadisi ya bulu harumwa wizara yahe transport. Yaendelee. Wawekao kwatsufanya hazi washinde wadunge, e mahadisi ya pvira hondro, waendelee ze hazi zahao razilo siku amao. She muhimu ndo uka entsi, eraiso daula amba, ngarandisao, uoni wa nyumeni na mwendo wa nyumeni. Abukezo watukufu, amrongosha baisho tsena bushiliye mambo ya mwananyasi mapolisi, na notekeleza mhono wa tangu hatwe mwananyasi Yusufu Adamu, kao Mwenyezi Mungu harende, arenge shumbe sha usiku wa djana. Sha kwezi watukufu djo ka ndziro uka pvanu, isabi ambayo zana wazindura djina za uswenzi. Entsi yatru ngandzo amani, ngandzo utulivu, ngandzo usalama. Yapvo, eraiso daula juzi haonesa ukaya ke tayari. Wandru ikao leo ngwadjipara wa opposition. Wandru wala kentsi pvwadzima, waunde ntsi. Wafanya mahadisi. Djeli ikao wananyasi wa hazazi waishiya. Uka ngapvo hazi u commissariat. Wahadja, waumbisa hazi inu wafanyisha sani le watimu. Ngarombo mka, wananyasi wa opposition wao, wadjo hudja, heri mahadisi ikao raisi ya wapara, ili djo djuse ntsi yatru, uka kapvatsi mdjeni djo udja pvanu, yadja djuse ntsi. Sha, amzambo pvanu bwana. Ngarongoza wandru tsawo. Kaina ukiri. Harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Mndru yake gouverneur, yake na dhwamana zahe. Yandze yafanye mapinduzi. Yazingara ne mahakama. Halafu hunu. Mndru yake na tabiru ka haparo ka gouverneur. yadjinike fursa ukaya ngena kungumanyo lahe, ngena raisi walo. Eka hata ndiye mahakama ya mpara, kadjenda. Sisi ngaridjo renga dhwamana zahatru za usiku wa leo. Rishiya, riwono e discours yaifanya le 31. Rimwambia ukaya, raero wasa ukaya, wanu ndo kadode ya wandzo ende. Wakomori jimla ne dunia, waishiya e discours yahe raisi wa daula. Utsatsa uvire bavuni urambe uka ngotso discours ya raisi wa kungumanyo la bo CNT. Ngarimwambiao ni ukaya, e ndrongoo ila hisa na sisi ngarambao, ka ze dhwamana ngazidjo rengwa hede lazima. Yo, nyi mdjuwa mlo pvanu, mwende mwamwambie, mwambie le tengwe lahao, sha ngaridjo fanya za lazima. Wo ndo ukweli, hauka ntsi ngandzao ngasina sharia. Shilo yapvo sha lazimu shistehilwe. Hauka ezi watukufu, tsukandza rambe izo, mwelewe. Ezambwa pvanu ni komiseri za uso wana, yo nukutwa muhimu. Ni wadzadze, no wababa, wendji nganyi pvanu. Ye hadisi ni ukaya mtsongora tso wana wake mleo mo ndziani, halafu mdje mdamba ukaya wana watawaranganyiwa, tsi nde namna iyo. Namrenge dhwamana zanyu pvanu. Ba sisi rirenge dhwamana zahatru mwishiya, wana watimizi 500 wazingwa rahunu ze famiyi zawo wadja, waka warenge. Apvo warandzo usiku wa maudu, e mwana erengwa hidja, e mbaba ndo djo renge place yahe. Ka wanu wapvaze tweni mlo pvanu, enge kwadjaka ulelo, wapviriliwa ngari lazimu kwadja waswili pvanu leo zo ndrabo. Kena ukiri mko malahoni, mwone mwana adje na telefoni ya zihwi 10, zihwi 20, mtsimuzise. Sha mdje mdole mwe sirikali ka kwasifanya za, tsi nde namna iyo. Namrenge dhwamana zanyu, renge zahatru. E mahakama wadja renge dhwamana zahawo. Yo nde la lazima. Hauka ezi watukufu, tsikandza nipvire ne mbapvi, ze nukutwa izo, naonesa ukaya e muhimu haswa. Riwane no wade u, shukuriye hazi ifanywa ne polisi, naonesa ni ukaya, hazi ifanywa uhusu ze masque zinu. Edjo zingwa radja hunu. Omdjumwa ila mandha ashe djo mtru watsina nde masque. Rikubaliane sontsi pia. Iyo ndo djo tsongeza entsi ike harumwa utulivu na usalama. Ezapvira Mwali ngaripvamo no watranga, sha ngarobo mukaya, eka mdungu ezahambwa, ezapvira Mwali kazina pvira hunu, hauka ezi watukufu. Ngaridjo mbushirani mredjee mwe marehemu la watukufu yanu, naonesa ukaya, entsi, ngiyo pvanu, ngendesiwao, e raisi wa daula, Al-Imam Colonel Azali Assoumani, harenge ahadi baina wa Komori ya ukaya, yahauwe maesha ikao Wakomori nayo leo, wana wazizi na mengo miraru, ikao maesha mema, hunu polisi, risarandisa, randzilo usiku wa maudu, e polisi, omtsana no masiku, wadjo weshindo, waka wadjo na pvanu wema wakentsi walale, iyo mwando wa ndrongoo, awenge kwezi kabla ya sijuse hafla, tsikandza ripare e raisi wa emamera, ne mwandzishi jimla wa e gouvernement wadje pvanu, ka pvanu harumwa entsi yahatru, ka pvanu weka wandru kwatswelewa. Ke mdru afanya ndrongoo, nge lazimu zidjulwa. Hafanya nayi zambwa. Iyo nde namna. Apvo nge tsidjo andza e raisi wa emamera ne mwandzishi jimla wahe e gouvernement wa Ngazidja, wadje pvanu, ha isimu yahe mapolisi wontsi pia, e maofisier, wadje wanike e mwananyasi commissaire central, Aluwaki Magambo, certificat ya mérite. Holiho, ndeze natija za parihani harumwa ze chiffres zatolwa pvanu harumwa hunu. Ngaromba muka mwahani rishinde bese commissaire alawe harumwa uwanane le bange, nana wasaya washindwa wahundre certificat mérite ya mada yinu. Wassalamu alaikum. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب. Ngo ikao ndo urasmishao le daho linu, ikalo daho kuu pvamwedja ne mtranga, pvamwedja ne secrétaire général wa shisiwa sha Ngazidja, nana e raisi wahe mamera, nana e mamera. Mungu apvendze. Wakati yanu wangalizi watukufu wa matangazo ya shisiwa sha Ngazidja, ngaridjihundrao hunu commissariat central. Nasi, e makati yanu ngarendao ha huvisite le daho ikao ndo lafanyiwa ili e mapolisi wa Komori wadodja uvumlia baada zihazi wazifanya. Nasi, e makati yanu ngari Kwezi, baada ya umkamili wa hafla, ngaridjelea na utekeleza ha muhtaswar, o wanadamu ikao watukufu wasaidia le bundo la le commissariat central. Amwando, Madame Kaki, hasaidia msaada mnene harumwa le bundo lile. Directeur de la route, Said Hussein, hasaidia fungu kuu harumwa le bundo lile. Ngapvo Mahamoud Sebe, hasaidia fungu kuu harumwa le bundo lile. Patron Ali Hamidou, hasaidia fungu kuu harumwa le bundo lile. Hashim Al-Kabaila mtukufu, hasaidia fungu kuu harumwa le bundo lile. E waziri wa ndani wahe Komori. Said Oman Bakri, rishukuri haku, hasaidia Ministre de l'Intérieur, Kiki de la République, e makati yanu na secrétaire général wahe shisiwa sha Ngazidja, e makati yanu wavisite ho le daho kamili ikao, e makati yanu baada ye gouverneur mhuu wahe shisiwa sha Ngazidja, katsu hudja harumwa ye secrétaire général ili ya mwakili. Salama Ketu wa Djau, hasaidia fungu kuu harumwa le bundo lile. Nde zitranda ikao ndo e mapolisi baada ho uvumzi wahao ngwadjudja ndo uvumwa. E makati yanu ngariwonao uka ngizo na daraja mbili, daraja ya ntsini na ya juu. Inu nde zihazi zafanyiwa harumwa ye mapolisi.